Абон ӕнусон бынатмӕ афӕндараст кодтой студентон клуб «Аполлон-ы» бындурӕвӕрӕг, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ куырыхон адӕймаг Саулохты Тамара Николайы чызджы. Тамарӕн фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Уыдоны хсӕн уыдысты хицауады уӕнгтӕ, паддзахадон университеты минӕвӕрттӕ, бирӕ азты дӕргъы Тамара Николайы чызгимӕ Ирыстоны рӕсугъддӕр къуымты чи уыд, уыдон. Фыдохы митингы каст ӕрцыдысты историон зонӕдты кандидаты амӕлӕты охыл цы мӕсӕллӕй телтӕ ӕрцыд, уыдон. Нӕ республикӕйы ӕстӕм адӕймаг разындзӕн ацы цардуарзаг сылгоймаджы чи нӕ зыдта, ахӕм. Уый бирӕтӕн бауарзын кодта ӕрдз ӕмӕ сӕ сахуыр кодта цардӕй ӕхцондзинад исын. Уӕлдӕр бынат никуы куырдта, нӕдӕр сӕрды хъӕздыгдзинӕдтӕм бӕллыди, материалон хъӕздыгдзинӕдтӕм. Йӕ удхӕссӕг уыди, уыдонмӕ чи бӕллыди, ахӕм адӕймӕгтӕ. Мӕнӕ ахӕм стӕм нӕхӕдӕг Мырымыскӕ нискӕнджыстӕм, Тамара Николаевна, ӕгӕрыстӕмӕй-иу сымызд райста уымӕй хорз дӕр бакодта иумиаг хъуыддӕгтӕн, хӕдзармӕ ницы ӕрбахаста, йӕхи номыл сӕрд нагуырдта. Агуырдта ӕрмӕстдӕр цӕмӕй адӕмӕн ӕнцондӕр, хуыздӕр Ирыстонӕн, фӕсивӕдӕн уӕлдайдӕр. Уымӕн ме мбӕрста, Ирыстонӕн йӕ сомбон кӕй ис ӕрмӕстдӕр ахуырады, зонады ӕмӕ ӕрмӕстдӕр кӕрӕдзи уарзондзинады. Саулохты Тамара уыд ахӕм адӕймаг, кӕцы нӕ уарзта йӕхицӕй ӕппӕлын. Йӕ хорз миниуджыты тыххӕй уый ссис адӕмы уарзон гоймаг, куыд хистӕр кары хсӕн, афтӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дӕр. Журинаг ма сывӕддӕр хӕвдондӕр дӕхӕдӕг ӕмбарыс, нӕ уарзтай ӕппӕлын, нӕ уарзтай бирӕ журын. Фӕлӕ мах журдзыстӕм, уӕддӕр дӕ фӕстӕ дӕ кой кӕндзыстӕм, бирӕ уа, цъус уа, уӕддӕр дӕ кой кӕндзыстӕм мӕ Уӕлдайдӕр сыхӕгтӕм уарзтай сӕм сыхӕгтӕм, ӕхсӕвыгӕтты, райсом раджыты, цъититастӕу, миты уӕлхъус алы хатт дӕр уыдзынӕ нӕ фарс. Фӕндараст у. Тамара Николайы чызг райгуырд 1933 азы Урстуалгомы. Чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕты баззайдзӕн цӕргӕйӕ. Йӕ фӕрнджын архайдта йын дарддӕр кӕндзысты клуб «Аполлон-ы» уӕнгтӕ.